苏力台风来势汹汹哦，不仅现在全台湾都在高度戒备，包括了美国跟日本的媒体也是持续的在进行报道。但是呢，大家都说看到了这样的报道，会不会觉得有一点夸张哦？原来这个 CNN 呢就称苏力台风哦是目前地表上最大的风暴，甚至还说呢这个台风影响的人次多达了9000万人会受到台风影响。那么相比之下呢，在日本的 NHK 的气象主播播报上就比较中规中矩，但是呢，他们也有形容到说，这个台风呢会把钢筋吹弯，把屋顶掀翻等等。我们就来看看美国跟日本方面对于苏力台风的报道。台风苏力十足威力，国际媒体强力报道。It's the largest storm we have on our planet, and it has its eyes on Taipei. 地球上最大台风，这可让 CNN 气象主播24小时轮番登场。尽管加勒比海同样也有个飓风，报道却聚焦苏力。As we watch the eye come very close to the center near Taipei, there are 2.6 million people live here. They're on the wrong side of the eye. Fuzhou 7.2 million. They're all in all here, Patricia. 90 million people could be affected by Sulik. 倒是同样关注苏力，一向报道口吻中规中矩的日本 NHK 也罕见出现了台风威力的警告。只不过对比 CNN、NHK 气象主播还是比较沉得住气。But you get closer to the center, and our wave heights are closer to 10, even 11 meters high. There will be a storm surge. There will be some very strong winds and heavy amounts of rainfall. 夕方から今夜遅くをピークに予想される最大瞬間風速65メートル。走っているトラックが横転したり、また鉄骨でも少し変形してしまったりするほどの風が吹きそうです。厳重に警戒をしてください。相较之下，美日气象主播果然很不一样。只是这次 CNN 在报道苏力台风的用字上似乎比较收敛，因为往年报道西台台风的用词是这样的。A big rainmaker, devastating scenes, unbelievable. 然而，这次苏力台风 CNN 报道篇幅增加 ，NHK 报道口吻也加重，看得出苏力来势汹汹，民众千万不可掉以轻心。东森新闻综合报道。